Payakumbuah Kota. Oh, dari Lintau Buo Utara. Batipuah Baru. Oh, Batipuah Baru ah. Sijunjuang. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dunsanak ambo, di ma sajo barado, dan kini ambo sadang barado di tangah karamaian Bundo Kanduang yang hadir di Istano Basa Pagaruyuang, tidak hanya dari Sumbar sajo, tapi juga dari rantau, bahkan dari luar negeri pun hadir juga di siko sanak. Insya Allah nanti ambo akan mawawancara saketek para Bundo Kanduang yang ada di sini, jadi tonton videonyo sampai habis sanak yo. Dan teknologi adalah merupakan pisau bermata dua. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih dan sekali lagi tepuk tangan untuk kita semua. Telah dibukanya Ya, sekali lagi kepada Bundo Kanduang Nagari dan Kecamatan, kita persilakan. Assalamualaikum, Bundo. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bundo asal dari mano, Bundo? Dari Payakumbuah Kota. Apo tingkulu, apo namo? Pisang seporak namonyo. Pakaian goba. Goba. Itu tantu lo umuanyo yang makai goba ko. Antara 30 sampai 45. Iko pakaian anak daro yang diarak bako dari rumah bako ke rumah orang tuo. Nagari Koto Baru, Kabupaten Dharmasraya. Kabupaten Dharmasraya. Mano, Bundo? Dari Lintau Buo Utara. Keko apo namo, Bundo? Anak takuluak. Anak takuluak. Oh, jadi iko biaso pakai untuk anak daro atau? Anak daro. Anak daro, Bundo. Assalamualaikum, Bundo. Salam. Bundo asal dari mano, Bundo? Dari Solok. Dari Guguak Tigo Balai. Anak daro di Oh, untuk anak daro di Tigo Balai. Assalamualaikum, Bundo. Izin ka batanyo ambo ciek, Bundo. Bundo asal dari mano, Bundo? Batipuah Baru. Oh, Batipuah Baru. Namo aponyo? Pakaian tuo larang. Tangkuluk barantai. Pangiring anak daro. Untuk pangiring anak daro. Oh. Kalau tuo larang, iyo haruskan kalau dapek urang yang lah berkeluarga. Oke, terima kasih infonyo, Bundo. Dari mano asal Bundo? Sijunjuang. Dari Limo Koto. Dari Limo Koto. Jadi lambangnyo, jadi sandinyo kan limo. Itu tandonyo baso Koto Sijunjuang tu terdiri dari limo nagari. Terima kasih infonyo, Bundo. Nah, begitulah sanak suasana pembukaan Kongres Bundo Kanduang Sedunia 2022 ko yang diadakan di Istana Basa Pagaruyuang, Batusangka. Jadi bisa dilihat tadi betapa ramai Bundo Kanduang datang dari segalo penjuru. Semoga dengan kongres ini menguatkan kembali peran Bundo Kanduang sebagai limpapeh rumah nan gadang. Untuk sanak yang sudah menonton video ko, ambo ucapkan tarimo kasih. Mohon maaf apabila ada kurang. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.